Qeqertarsuarmi kalaallit qimmerinngisaanik eqqussisoqarsimasinnaaneranik politiit misissuileruttorput. Kalaallillu qimmiat aamma Qimussersuartarneq piujuaannartinneqartariaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq aamma KNQK-mi illersuisuusoq isumaqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisut misissuinissaat siunertaralugu siunnersuuteqarpoq. Imaappoq una ajoraluartumik pisoq ilinniutigisagaqaripput ukiunilu tulliuttuni taamatut pisoqaqqissagaluarpat iliuusissat eqaannerusut massakkorluinnaq pisariaqartippagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip naalakkersuisuunera partiit arlallit najoqqutarissagaanni aarlerinartumiippoq. Partii Naleqqap tatiginngilaa IA-p naalakkersuisuunerminit tunuaqquaa, suleqatigiissitsisullu naveeqquaat soraaqqulluguluunniit. Naalakkersuisormi eqqunngitsumik oqaluttoq partiit pingasut taakkua isumaqarput. Kangerlussuup illersornissaqarfimmik atuinnarnissaanut tunngatillugu tusagassiortunit katersortitsinermi illersornissaqarfiup mittarfiup ingerlanneqarneranut iluarsartuunissaanullu akiliisuunissaanut saqqummersinneqanngitsumik isumaqatigiissuteqarnersoq Karl Frederik Danielsen KNR-ip aperimmani angerluni akissuteqarpoq. Angerneq kingunitsiannguaq naagganngortippaa. Taamaattumimmi isumaqatigiissuteqanngilaq. Ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoq ataasiaannarani imminut assortuuttumik nalunaaruteqartarpoq. Tusagassiorfitsigut saqqummiussat naalakkersuinikkullu Inatsisartunut saqqummiussat eqqunngitsumik sulinitsinnut aalajangersaaniarnitsinnullu nalornilersitsisut tulleriiaaginnavipput. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata tullia Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Karl Frederik Danielsenilli naalakkersuisutut suli atuunissaanik tapersersorlugu naalakkersuisunut ikorfartortaasut Demokraatit oqaatigaat. Tatiginnikkunnaarluni tunuartitsinissamut tunngaviusoq annikippallaaqaaq Demokraatit siulittaasuat Nivi Olsen oqarpoq. Qeqertarsuarmi kalaallit qimmerinngisaanik eqqussisoqarsimasinnaaneranik misissuisoqaleruttornera Kalaallit Nunaanni Politiini unnerluussisussaatitaasut pisortaasa Morten Nielsenip tallimanngormat uppernarsarpaa. Qimmilli allanertanik akoorneqarsimappata pinerluuteqarsimasup qanoq pineqaatissinneqarnissaanik inatsimmi immikkut allassimanngilaq. Qimmit qimuttut kiisalu qimmeqarneq qitsuuteqarnerlu pillugit inatsimmi normu 18 ukioq 1998-imeersoq najoqqutaralugu kalaallit qimmiat qimuttoq allanik akuneqassanngitsoq allassimavoq. Taamaakkaluartoq qimmit pillugit inatsimmi pinerlussimasup qanoq pineqaatissinneqarnissaanik pineqaatissiisarneq pillugu aalajangersakkami allassimanngilaq. Tamanna pillugu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen oqaaseqartinniaraluaratsigu oqaaseqarumanngitsoq allattaanit paasitinneqarpugut. Qeqertarsuarmili qimmit akoorneqarsimasinnaanerannut tunngatillugu qimmit DNA-mik misissorneqaleruttornerat oqaatigaa. Tassa peqqinnissaqartumik suliatsiaanera peqqutaavoq taamatut sivisutigisumik. Aamma DNA ilaat ilanngilluni qularnanngitsumik misissuinermi tunngavipput. Aamma taanna suli DNA-mik tunngasoq suliarineqarpoq. Nunat immikkaattuut qimmit qimuttut DNA-vinik tigusinikkit piffissami sivisuumi ingerlasinnaanerat taanna naatsorsuutigineqarsimavoq aallaqqaataaniilli. Kisianni una maannakkut qimmeqartumik tunngasatta allatut suliarineqarnera tunngavigalugu annerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilagut. Naak Jens Immanuelsenip inatsit 98-imeersoq pillugu oqaaseqarumanngikkaluartoq kalaallit qimmiinut tunngatillugu inatsisissaq nutaaq Inatsisartuni martsip 29-ata tungaanut tusarniaassutigineqarnera oqaatigaa. Tusarniaanerlu piareerpat Inatsisartunut upernaamut saqqummiunneqarnissaanik Immanuelsenip ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallillu Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata illersuisua Inatsisartuni siumut sinnerlugu ilaasortaq Doris Jakobsen Jensen taama pisoqarsimassappat akuerineqarsinnaanngitsoq isumaqarpoq. Taamaattumik Doris Jakobsen Jensen Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut kalaallit qimmiata qimussersuartoqartarneratalu qanoq ililluni kulturikkut piviuartinneqarsinnaaneri pillugit Naalakkersuisut misissueqqullugit peqquneqarnissaanik Inatsisartut aalajangiiffigisassaatut siunnersuuteqarpoq. Tamanna ajuusaarnartorujussuuvoq aammalu akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Taamatullu nalaatsisoqartillugu piaartumik iliuuseqartarnissaq eqqarsaatigalugu suliani assigiinngitsunik aallartitsisoqarnissaa kissaatiginarpoq. Isumaqarpungalu una ajoraluartumik pisoq, ilinniutigisagaqaripput ukiunilu tulliuttuni taamatut pisoqaqqissagaluarpat iliuusissat eqaannerusut massakkorluinnaq pisariaqartippagut. Taamaammat inatsimmik nutaamik qimminut qimuttunut illersuisumik peqalernissaa kaammattuutigivara. Doris Jakobsen Jensenillu siunnersuummini novembarip arfineq-aappaani siullermeerneqartussami suliaq Qeqertarsuarmut tunngasoq tupatsitsisimasoq isertuutinngilaa. KNI plastikkimik mingutsitsineq annikillisarniarlugu iliuuseqarpoq. Uuliami Texacomeersut puukui ukua Pilersuisumi Polar Oilimilu tunisaasut utertinneqartalissapput. Tunki ataaseq 1 literiusoq, 4 literiusoq imaluunniit 5 literiusoq utertikkaanni 3 koruunimik pissarsissutigineqarsinnaalissaaq. Nunarput pinnersoq Issittumilu pinngortitaq immikkuullarissoq tulluusimaarutigaavut, taamaattumik aamma pinngortitap innarlitsaalineqarnerani immitsinnut pisussaatittariaqarpugut. KNI pisortaanera Peter Grønvold Samuelsen taama ilaatigut oqarpoq. Utertitsisalerneq nioqqutissat akiinut sunniuteqassanngilaq, KNI-miilli tamakkiisumik aningaasartuutigineqassasoq suliffeqarfiup nalunaarutigaa. Puukkut plastikkiusut allat utertinneqarsinnaassapput-taaq, taakkuli utertinneranni aningaasannassuutaasinnaassanngitsut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Helena Broberg Berthelsen pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfimmi ukiortaami januaarip aallaqqaataaniit pisortanngortussanngortoq Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutigaat. Helena Broberg Berthelsen Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut atuarfeqarnermullu pisortaavoq. Aqutsisoqarfimmi pisortassamik periutsit pillugit taama annertutigisumik pisinnaasalimmik kommunimi ingerlatsinermik ilisimasalimmik aamma pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfiup suliassaataasa annertuut piviusunngortinnissaanut piginnaasalimmik atorfinittoqartussanngornera pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfiup nuannaarutigaa. Taavalu Ittoqqortoormiini inuussutissarsiutigalugu piniartunut nutaarsiassatsialammut. Naalakkersuisummi Ittoqqortoormiinut qernertanik immikkut qilalugartassiipput. Qilalukkat arfinillit pisassiissutigineqarput, taakkulu piniarneqalersinnagit inuussutissarsiutigalugu piniarsinnaanermik allagartalinnut piniaqatigiinnikkut pisarineqassasut Kommuneqarfik Sermersuup aalajangissagaa Naalakkersuisut kaammattuutigaat. Ittoqqortoormiini qilalugartassat tamakkerneqartut ullut tallimat matuma siorna nalunaarutigineqarpoq. Maannalu tassa ilaneqarlutik. Immikkut pisassiissutit pisarineqanngitsoorpata ukiup tullianut nuunneqarsinnaanngitsut illuanilli pisaqarpallaartoqarsimappat ukiup tullianut pisassiissutinut ilanngaatigineqassasut ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarpoq. Qernertanik qilalugartassiissutit ilaneqarnerisa kingorna Ittoqqortoormiinut ukioq manna pisassiissutit 56-inngorput. Nuummi mittarfiliornermi qaartitsinerit amerlanerunissaat Kalaallit Airportip Namminersorlutik Oqartussanut qinnutigaat. Maannalu suliffeqarfiup pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup akuersissuteqarnissaa utaqqiinnarpaa. Maani Nuummi mittarfiup tallinissaanut sakkussat tikisinneqarsimalerput. Sulialli aallartinngitsiartut pilersaarutit allanngortinniarneqarput. Den aftale, vi har indgået med Munch Group. Munch Gruppen peqatigalugu isumaqatigiissutitsinni siullermik allaaneruvoq. Sapaatip akunneranut marloriarluni, tassa pingasunngornikkut sapaatikkullu ullaakkut arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut qaartitsisoqartassasoq Kalaallit Airportip pilersaarutigigaluarpaa. Pilersaarusiornerli Munch Groupimik suli atsioqatigiinnginnermi aallartinneqarput. Kalaallit Airports ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut qulit tungaanut qaartiterinissamut periarfissaqartoq tamannali mittarfeqarfiit Air Greenlandilu peqatigalugit eqqartorneqaqqaassasoq pisortaaneq aamma nassuiaavoq. Vi drøftelser med de instanser lige pt. Tamanna massakkut oqaluuseraarput. Pilersaarutillu naammasseriarpata nalunaarutigineqarumaarput. Kalaallit Airportip pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup akuersissuteqarnissaa maanna utaqqiinnarpaa. Sulilu akuersissuteqartoqanngimmat pilersaarutit qanoq isikkoqarnersut Peter Wistoftip oqaatigisinnaanngilai. Pilersaarutilli akuerineqassasut taassuma naatsorsuutigaa. Vi skal bare finde os til rette med Susassaqartut oqaloqatigilluassavagut. Sanaartornerit timmisartuussinermut akornutaannginnissaat anguniarneqassaaq. Tassami qaartiterinissamut akuersisoqarnikuuvoq. Nuummi Ilulissanilu ataatsikkut mittarfiliortoqarnissaa aamma pilersaarutaagaluarpoq. Tamannali Munch Groupimik isumaqatigiissuteqarnerup kingorna aamma allanngortinneqarpoq. Så har vi indgået den aftale, at de primært Isumaqatigiissut allanngortipparput. Tassa Nuummi ukiut marluk sanaartortoqareerpat sanaartuutit pingaarnerit Ilulissiaaneqassapput. Taavanilu ukiut marluk kingulliit sanaartortoqassaaq. Ilulissanilu sanaartornissaq eqqarsaatigalugu piffissami sivikinnerusumi qaartiterisoqassaaq, taakkuli amerlanerussasut naatsorsuutigineqarsinnaasoq Peter Wistoftip aamma oqaatigaa. Det kan man godt. Men nu ligger I Taamaaliortoqarsinnaavoq, kisianni Ilulissani mittarfissaq illoqarfimmut ungasissumiippoq. Taamaattumik kikkunnulluunniit akornutaanuianngilaq. Ilulissanilu qaartiterinissamut piffissaliussinissamut oqartussani piumasaqaateqartoqanngilaq. Fra myndighederne omkring sprængningstidspunkter der. Nuummi mittarfiup tallinissaanut sanaartorneq aallartingajalerpoq. Kalaallit Airports Holding A/S-imi qaartitsinera siulleq pingasunngorpat pissaaq. Barcelonami eqqissiviilliortoqarpoq. Spaniamiimmi avissaarniarlutik 2017-imi sorsuutiginnissimasut qulingiluaasut ukiut qulingiluat 13-illu akornanni parnaarussassanngortinneqarput. Taakkununnga ilaalluni Cataloniami præsidentip tullersortigisimasaa Oriol Junqueras. Akerliussutsimik takutitsisut eqqartuussinerit naammassereersullu aallartipput. Sumiiffinni assigiinngitsuni ilaatigut mittarfimmi akerliussutsimik takutitsisut eqqissiviilliortitsillutik. Danmarkimilu nunanut allanut ministeriaqarfik Barcelonamiittunut maanna mianersoqqusivoq. Akerliussutsimik takutitsisut qanillattorneqannginnissaat aamma oqartussat innersuussutaasa malinneqarnissaat ministeriaqarfiup kaammattuutigaa. Tyrkiamut sakkunik tunisassiornerup unitikkallarneqarnissaa Tyrkiamiut sakkutuuisa Syriami saassussillutik aallartinnerisa kingorna nunat EU-mut ilaasortat ataasinngornermi isumaqatigiissutigaat. Nunat EU-mi ilaasortat Luxembourgimi ataatsimiinneranniit tusarfiit arlaqartut tamanna uppernarsarpaat. Aamma nunat EU-mi ilaasortat nunanut allanut tunngasunut ministeriisa ataatsimiinnerisa kingorna inerniliussaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Nunat EU-mut ilaasortat Tyrkiamut sakkunik niuertartut EU-p isummersuutaannut peqataasussaapput. Ataatsimiissimanermi inerniliussami taama allassimavoq. Tuluit Nunaanni Dronning Elisabeth Inatsisartut ukiuata ammarnerani pisarnermisut oqalugiarpoq. Oqalugiaat ukiortaami oqalugiaammut assersuunneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisummi anguniagaasa suunerinik saqqummiinerusarpoq. Tuluit Nunaatalu EU-miit aninissaanut tunngasut siullertut eqqaavai. My government's priority has always been to secure the Tuluit Nunaata kunngeqarfiata EU-miit oktobarip 31-ani aninissaata isumannaatsumik pinissaa naalakkersuisuutitama pingaartilluinnagaraat. Naalakkersuisummi EU-mik suleqateqarneq nutaajusoq killeqanngitsumik niueqatigiinnissamik ikinngutinnersumillu suleqatigiinnissamik imalik anguniagaraat. Dronningip oqalugiutaa tuluit Inatsisartuisa ullut tallimat missaanni maanna oqallisigissavaat, oqallisereerunillu taasissutigissallugu. Dronningip oqalugiutaata akuerineqartarnera ileqquuvoq. Maannali Tuluit Nunaanni politikkikkut inissisimaneq taamaatsillugu akuersissutigineqassanersoq nalunartoq nutaarsiassaqartitsiviit assigiinngitsut allaaseraat. Tasiilami pisut ilungersunartut tusagassiutini kingullertigut eqqartorneqangaatsiareersullu Tasiilarmiut ippassaq sapaammi akerliussutsimik takutitsipput. Tasiilap ajortumik tujorminartumillu tusagassiuutini eqqartugaanera innuttaasut naammagilerlugu ippassaq sapaammi akerliussutsimik takutitsineranni innuttaasut 100 missaanniittut peqataapput. Nutaamilli peqatigiiffiliortoqarnissaa ingerlaaqatigeereernerminni siunniuppaat. Peqatigiiffik taaguuteqartinneqassalluni Tasiilaq Nuan. Pilersissiniarpugut suleqatigiiffimmik nuannersulik Tunup nuannersortaanik saqqummersaffigisinnaasatsinnik. Tunu Tasiilaq nuannersorpassuarnik aqqusaagassaqarfiuvoq, tamakkua saqqumisumik takutitarniarparput imaluunniit allaatigisarniarparput. Ingerlaaqatigiit meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartartut imaluunniit kannguttaatsuliorfigineqartut toqqorterniarneqanngitsut erseqqissaatigaat. Inuiaqatigiillu paqumisunnatik eqqartuinerusariaqartut aamma kaammattuuteqarput. Paqumiinagu eqqartorneqarnerulernikuuvoq meeqqanut atornerluisarneq imaluunniit kannguttaatsuliortarneq. Taamaakkami aamma amerlanerusut paasineqartalernikuupput, imaanngilaq ukioq manna taakkua kisitsittaaneqartutta ukioq mannaana pisimasuusut, kisianni ukiut arlaartut siornatigut pisimasut saqqummeralernikuupput. Ammanerusumik saqquminerulersikkatsigu taava ilimagivarput taamatut atornerluisarneq millisinneqarumaartoq imaluunniit milliartortulerumaartoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi saqqummiussinnaasagut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnullu naalluarisiuk.